Tonse tikudziwa ndithu kuti olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino a Profesa Arthur Peter Mutharika ayamba kusankha maudindo osiyanasiyana komanso maunduna osiyanasiyana amene akufuna kuti awathandize poyendetsa boma la dziko la Malawi. Maudindo amenewa ali monga olemekezeka nduna ya zachuma, olemekezeka nduna yona za mabala akunja, komanso mkulu wa nkhondo kuphatikiziraponso mkulu wa polisi ndi maudindo ena akuluakulu a boma. Nde aboni kalindo lero nena kuti iyayi iwowa ndokondwera komanso ndokhulira ndi mmene a Peter Mutharika ayambira ntchito yawo ngati mtsogoleri wa namba 7 wa dziko lino la Malawi poona ndi mmene asankhira maunduna komanso maudindo amenewo. Ndeni khali modzi pano panyasa voice box timve kuti aboni kalindo ayitambasula bwanji nkhani imeneyi komanso ndi nkhani zina zimene atibweretsera lero panyasa voice box. The DC President wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi. Ena ondinyadira amangoti mneneri, ena amangoti mulosi, profeti, chifukwa zimene ndakhala ndikulankhula mwa zakazi zapitazi palibe chimene chimaphonya. Ndipo ngati munthu ungalangizidwe, kaya ndiwe munthu, kaya ndiwe bungwe, kaya ndiwe chipani, ngati mungalanyalanyaze mmakagwera nazo kuzenje. Chisanzo ndi awa MCP amene takhala tikuwalangiza osakhalanso ine ndekha iyayi koma ndi azinzanga ambiri kuchokera JB, Tamia Ja, Lighton Mangochi, komanso Wabakiri Muluzi, Ntanyiwa ndi maactivist a genuine akhala akulangiza MCP koma MCP sinamve. Lero zosatira zake ali kuti, zosatira zake anatuluka mboma akulira ndipo sakumvesa, ndipo ukamamva kuchokera ku nyumba ya chifumuyo imene mkulu wina analiko kwa 6 years waja ntoliro akuti akakumana ndi anthu angogwesa misonzi kusonyeza kuti amamva kwambiri kukoma upresident umene sanafune kusatira malangizo, kumuuza kuti chechakwera tapangane lishafo ndunazi makani okhaokha chechakwera pakuti anthu akukunamizani makani okhaokha kusamva anthu ena kachimachitika ndi chani ku State House ku anthu amakhoza kukhala abwinobwino ali kunja kwa boma koma akangolowa mkati amakhala anthu osinthika kwambiri kutero komwaona ena osamvaso ayamba kale pakale pano kusayankha mafoni a anthu kuwayimbira foni kuti uwauze zochitika oyi ndiso amayankha mafoni. Timadabwa kuti kodi andale inu makamaka ndi chani mmakhala anthu abwino kwambiri pamene muli kunja kwa boma ndipo mmaona zinthu zolakwika zambiri pamene muli kunja kwa boma koma kungolowa mbomamo mmakhala ngati si inunso a Malawi komanso simuli Malawi, mmakhala ngati muli ziko lanu. Choncho inenso ndabwera mamawa uno kuti ndikupasani nkhani zikulu zimene tili nazo zochokera kusalima kushuga makamaka alimi, zochokera kudowa kwa alimi afoja, komanso nkhani zimene zikuchitika kumeki pamene anthu ambiri amene anagwira ntchito kumeki kosaa kulandira ndalama komanso za chinyengo zimene zili kumekiko, komanso tipitanso kumakanjira tikaone zimene zikuchitika kumeneko kumakanjirako kumene anthu ambiri akuzunzika makamaka ndi asilikali ochokera ku Mozambiki. Koma tisanafike kumeneko ndafuna ndiyamikire abale, kuyamikira chipani cha DPP ndi mtsogoleri wache Peter Mutharika kuti mwayamba bwino kwambiri. Tayiona kabineti yanu imene mwasankhaye ndi anthu osiyanasiyana amene mwayikamo mmenemo maudindo osiyanasiyana. Ayi mukuoneka kuti you know what you are doing ndipo you are able to listen to Malawians zimene a Malawi akuzifuna, chifukwa nkhani imene inavuta mbuyo umo ndi boma lanu lakalero inali nkhani ya nepotism, koma pano pataona maudindo amene mwasankha. Tithokoze maudindo kuti machita cover the whole country osayang'anira kuti uyu ndi wakuti. Kumuona Inspector General uja anaba penti ujayo uja ankanamiziridwa kuti anaba penti anamangidwa kumazunzidwa uja ndi uyutu ali Inspector General. Awawa amene ankamuzuza aja lero ni akumugwadira ndi bwana wawo.
ziko ndiloopsa mafunika kusamala kwambiri pa zochita zathu komanso zolankhula zathu chifukwa umakhoza kumamulankhula munthu mwano mawa lino ndikukukwatirira mayi yako mawa lino ndikukhala bwana wako lero tundu uja luhanga sopano uja ankazuzidwa ndikunamiziridwa zokuba penti kunzuzu lero ndi bwana ena amene ankazitenga ngati ndi chifi chifi wame lero udindo uja watha kumveserako ku barakisiko anthu kumachita kusangalala asilikali kumayimba ng'oma kusangalala kusonyeza kuti bwana ameneyi samakhala bwino ndi asilikali kumamuuza kuti bwana tapaseni asilikali ndalama zawo tapaseni asilikali maalawansi iye uja ndalama zija kumangozitenga kumaziyendera maulendo kumadya kunyumba kwace ndalama zija kumakhala ngati ndi zace lero ndi ujatu wachoka pa mpando che Valentino alowapo otu ndi anzanu ochokera kumangochi ndipo anthu akusangalala naye kwambiri so zikungofunikira kunena kuti tikuthokozeni inuyo a DPP kunena kuti iye mwayamba bwino and it is my prayer kuti musapange so ma mistake amene anapanga a Tonse Alliance chifukwa tu inunso ngakhale yanu simukuchedwa kuti Tonse Alliance ndi Tonse Alliance tu iyi muli ni ma partners anu pamene mukupanga ziganizozi osayiwaliranso kwa yang'anira ma partners anu kuli ngati ajena mwene fumbu a David Mbewe a Ford aja migwirizano imene mmapanga nthawi imene jayo mukumalengeza kuti tikumva kuti alefu apanga apita ku DPP tikumva kuti a Ford apangaso mgwirizano ndi DPP tikumva kuti a mwene fumbu nawonso apangana mgwirizano ndi DPP zimene zijazo mukuyenera muzichite respect even pochita salutation pa misonkhano osamayiwalira kuatchulapo amene wowo chifukwa izizi zozimva majuisizi ndi zimene zinapangisa kuti Tonse Alliance iphwanyike chifukwa ndiye kuti anzawo anafuna nthawi yomwe ija pakana kufika saizi yomaphana chifukwa chapa pa chilungamo cha chiti chikuyenera tizinena tosamabisa ya amene anamupha Chilima ndi awawa MCP ndi ati kufuna kumphera munthu 5 years yonso ndikulandidwa lero ndi awaphwasamuka choncho inuyo a DPP mwayamba bwino kwambiri ndipo ndi zinthu zonyadisa aliyense akuchita kukondwa ni maudindo amene mwawasankha anthu ake awophunzira bwino noti kuti mukumuchita apizi munthu mwayamba bwino kwambiri koma mukuyenera mukhale osamala chifukwa tikunena pano ena akumagwada kumampempherera satana ena kumagwada kumasamba mankhwala kumalowa muzipinda zawo ncholinga kuti inuyo mulephere you need to be careful mukuyenera muchite respect migwirizano yanu ndi mapartners yanu ofunikanso pa misonkhano kumawatchula chifukwa ngati ku stadium kujako mapartners enawo samatchulidwa enawo amachita kusowa pokhala kuti akhala pati mipando osapasidwa zimene zozo mukuyenera musamalire kwambiri mukuyenera musamaleso kwambiri kuachita temu anyamata ena amafuna kubweretsa tera ku stadium konguja kumafuna kumathamangisa alendo zimene zozo ndi za DPP zakale iyi ikhale DPP ya nyuwani osalola anthu akusokonezereni chipani chanu ena ake basi maziro isi omazitenga ngati iwo ati ndi amphamvu kwambiri kumafuna kumasokoneza kumene kujako kumachita ataki ma individuals kuti achoke ku stadium kuja no zimene zozo zisachitike musazilole so I want to thank you very much Mr. President kuti mwayamba bwino kwambiri mwasankha maudindo moyenerera anthu ache ukamamva munthu ndikumamva ndikumaona kuti oyes Muthalika ili wabwera kuzaseva Muthalika ali serious this time around akufuna achite clean this country ziko lilikhale likuyenda bwino ziko lilikhale likomera Malawi wonse choncho nafuna ndikuyamikireni mama wauno komano nkhani zikulu zimene inuyo mukuyenera muziwe pamene mwatenga boma ilili lovunda kuli nkhani zimene Amalawi akuzidikirira nkhani nambala 1 imene mukuyenera muziwe ndiye kuti Amalawi akufuna inuyo msanga mukasiriza kupanga zimene mukupangazo kusankha anthu osiyana nambala 1 nkhani ndi ya Saulos Chilimatu pakuyenera pakhale commission of inquiry special one a new one yokuti pangidwe kafukufuku mwana amene ujaitiziwe kuti anaenda bwanji
popeza paja ankanena kuti black box ilipo mwana amene uja ndi anthu ena anayenda bwanji. There is no way we can allow kunena kuti imfa ya Saulo Chilima ikangoyenda ngati choncho. Ayi imenezozo sizitheka iyayi. Ndipo inuyo a DPP ngati boma ngati simpangapo machawi, ife tipita pansewu tiyamemeza Amalawi, tipite pansewu tikufuna tiziwe kodi nkhani ya Saulo Chilima inayenda bwanji. Anthu akufuna aziwe za ndege imeneyo ndi nkhani yoyambirira imene mukamakhala muziziwa kunena kuti Amalawi akuyidikirira. Komanso nkhani ina ndi anthu akukasasire bwana, makamaka inu bwana amene mwasankhidwa kukhala wamkulu wa ame, mukuyenera muyang'ane nkhani yakukasasire. Marefugees alimo munomo, Amalawi kumakhala ngati marefugees muziko lawo, kumazunzika anthu ena ndikukalanda malo, ndikumakalima koso asilikali wonso mabwana aku ame ndikumakalima kukasasireko, yeti anthu amene ali ainyake ya kumaloko kwa zaka kuchokera 1880 chakuti akuzunzika pa chali chichina cha Livingstone ya CCAP. Choncho inu bwana wakuwame mosogozera ndi Peter Mutharika munayenera kuti muyang'ane nkhani imene yakukasasire anthu aja abwerere kumalo kwawo. Iyi ni nkhani yayikulu kwambiri. Komanso nkhani imene anthu ena akuyiyembekezera kuti muyiyang'ana ndi nkhani yaku Salima Sugar, kumene alimi akuzunzika koopsa. Tikunena pano ena anadula nzimbe yawo ili munda anayotcha kale pachatu factory yasekedwa chifukwa cha katangale. Alimi kumene koko kujeni ku Salima Sugar bwana amene mukundimva, ngati mukundimva adi bwana kapena inuyo amene mmalankhulira president, mutenge uthenga ukunena kuti kusalima kuli tension. Alimi anzimbe akuzunzika, nzimbe zawo ena zikuolera mu galimoto, magalimoto anapita kale kuti akagulise ku Salima Sugar ko, mizimbe yawo ikuuma kumeneko, ena ikuola, ena ili kumunda. Alimi wakuzunzika kumangonena kuti aye pakali pano pamjeni chini unaonongeka yadikirani kaye pakana papa pakana boma lafika poseka factory, koma nzimbe za alimi zidakalibe mmagalimoto, ena zidakali mminda, ena angozisiya pakhomo pawo. Imene iyi ndi big loss. Panayenera papangike machawi eni onena kuti mwina Mungu agula nzimbe zawo zokhazo ndikumaseka factory, chifukwa kuseka factory ndikofunikira kuti muchite audit muone kuti kodi ndalama zimene zabedwa kumeneko ndi zingati. Utu ndi uthenga umene ukuchokera kwa Amalawi. Mmene so uthenga wina ukuchokera kwa Amalawi ndi aja anthu amene amakhala kudowa, alimi afoja amene amakhala kudowa, amene eno akuzunzika malingana nkhani ya zitupa za foja pogwirizananso poona kuti zitupa ziye amazigula 500,000, koma akapita kuti akagulise foja wawo amene so adakali m'manyumba mwawo akukumana ndi vuto la ma ID. Akupeza kuti maina amene ali pa chitupa cha foja ndi ID ndi maina awiri osiyana. Pakumapezeka mavuto amene wawa kuti maina amene akumapezeka pa chitupa cha foja ndi zina limene lili pa ID sili kugwirizana. Zosatira zake alimi aja akumachitidwa forced kuti azilipira 500,000 mmene uzavutira mulimi mmene wavutiramo anthu foja wawo sanagulise pangana lero. Imene iso inali area ina imene inu a DPP mukuyenera muyiganizire kwambiri kunena kuti alimi analima foja wawo, koma anthu awawa apitawa anakatenga ndalama koma kampani ogula foja, lero foja uja sana mugule. Alimi akuzunzika kwambiri. Nkhani ina imene ndikufuna ndilankhule mama wa uno ndi yakukhato. Iyi kutenga mazi kuchokera kusalima kubwera mu Lilongwe. Anayeza malo kuchokera kwa anthu kuwalesa kunena kuti apapa ngati ili nyumba tayilemba nyumba imene itigumula musapangepo kena kalikose. Awawa munda wanuwu munda umene utaulemba chonde musalimeponso kuchokera 2017 kuzafika lero, kuchokera kusalima ku Livingstone kuzafika pakana pakanyenyeva kusalima. Anthu kumene kwa analemberedwa malo wawo, anagumulidwa, nyumba zawo anamatamata, anawuzidwa kuti asalime, zipaso zawo asaje, zimene zizi zikupita kuboma. Kuchokera 2017 kuzafika lero.
lero chachitika ndi chani? Achoka paka phatenga paja ndikusinthanso wano line imene anasiyisa anthu kuchokera 2017 kuzafika lero alola mbali ina sopano kutenga mbali ya kunjanji kusiyana ndi mbali ya ku left kuchokera kusalima kaphatenga kupita ku kanyenyeva, asinthano line apitano sopano line ina ya ku right ya kunjanji. Ndi anthu akufunsa kuti kodi ife ndife zisiru? Zaka zonse zitakhala tikudikirira kuti ifeyo tilandira ndalama, nyumba zathu anatigumulira, mitengo yathu anaduladula, nyumba zathu anamatamata, malo athu anatilesa kuti tizilima. Lero zikutheka bwanji kuti akasinthe line atenge line ina? Kumene kuku ndi ofunikanso inu a DPP boma lanu muyang'ane nkhani imeneyi with a critical eye, chifukwa kumene konde ndi kuwaputa anthu akusalima. Izizi ndi uthenga umene ukuchokera kwa Malawi. Uthenga wina umene ukuchokera kwa Malawi mama wa uno ndi odandaula makamaka anthu amene agwira ntchito za meki. Andi inu Annabel Ntalimanja, uthenga ukupezeni. Inu amafulirwa, uthenga ukupezeni kunena kuti anthu anu akuma accounts ku accounts office ya meki ayamba katangale akuti akapereka ndalama za kwa individual ja akumamuimbira sofoni machisanzo anene kuti kodi ndinu Asantigo wakwanjeza takulipirani ndalama ndeso ndalama zonse zibweraso zina ndi ndalama zikabwera mu account imo ndi tikupasani account ina kapena namba yokuti mutumizireko. Kusonyeza kuti chani? Kusonyeza kuti kumeki kuli nchitidwe wokuba, akufuna aku accounts abe ndalama za meki ndalama za boma. Kodi tukulitu chiphandotu olo kunifiku maofficers ena adakaenda be pakana lero ndikumatolera ndalama yeti nifiyo inayimisidwa andi akumatolera ndalama kwa anthu amene ali ningongole ziko lonse lino madera osiyana. So uthenga umene mukuyenera muutenge seriously inu a DPP kunena kuti kukuchitika mchitidwe wa chinyengo makamaka inu Annabel Ntalimanja komanso amafulirwa muziwe zimene zokuti aku accounts akumayimba foni akamutumizira individual ndalama ndikumuza kuti tikutumiziraso ndalama zina koma zimene zozo usazigwiritse ntchito utumize ku nambala yakuti. Uundu ukatangale umbava umene takhala tikunena kuti inuyo a DPP pamene mwalowa mboma no mese andi anthu abandalama akuzisunga andi mukanangopanga lamulo la nyuwani lonena kuti 5,000 yatha 2,000 yatha kuti mu account si agalo amenewa akusunga ndalama m'manyumba mwawo inuyo a Minister of Finance lero likungolengeza kunena kuti tayimisa kaye kunena kuti ndalama muno Malawi tizigwirisa ntchito ma 500 kwacha kapena ma 1,000 ma 5,000 taathesa ndi ma 2,000 taathesa muona ziti zichitike ayamba kulira oka ndalamazo ayamba kuzitulusa oka chifukwa agalo amenewa abandalama zina ndizamba akumangira nyumba zawo maiko akunja kumagula ndalama uje nyumba kumamudabwa kuti iwe ndiwe mwana wa president kugula nyumba ya 10,000 US dollars 10 asa amene ndalama wazitenga kuti 10 kandi 10,000 kandi 10 billion nyumba zodula kwambiri ku South Africa andi pakali panopa pasakhale so mese iyayi no mese chifukwa anthu andale inuyo mpena pake mmaoneka so ngati mmayikirana kumbuyo anthu akuzunzika kwambiri m'Malawi munomo mulibe moza kudya tithokoze inde chimanga chikusika mulibe moza kudya ma basic needs ndi odula monga mmene mwanenera bwana kuje ni kuja ku stadium kuja kuti mukufuna muonesese kuti zinthu ziyambe kusika muno m'Malawi zimeja ziyathandiza anthu akumusi so pasakhalepo no mese pasakhalepo kumverana chisoni inuyo si Yesu tu oyi palibe zomverana chisoni ndipo Yesu pajana atibula anthu muchalichi kuang'amba anthu muchalichi mambama kuakhudumula osakhala ndi mese ndi munthu inalise kwa galu amene aba muziko munomo so muyang'anire nkhani zimenezi komanso nkhani yayikulu yomaliza ndi yakumakanjira kumene ame aku Mozambiki alanda mizi 17
ndipo amalawi akukhala mozunzika kumeneko. Mkulu wa ame pamene mukuyang'ana za kukasasire mupitenso kumakanjira mukaone kumeneko kuti kunena panopa asilikali aku Mozambiki alowa muno Malawi ndipo alanda mizi 17 kumakanjira. Anthu akumachita kugadiridwa ndi ame akumeneko ndipo akumenyedwa kwambiri amalawi kumeneko kumakanjira. Izizi zikufunikira kuti inu wamkulu wa ame amene sokwanu ndi kumangochi mupange machawi muifufuze nkhani imene mumva kuti zimezi ndizoona pajane sinemanena zamanyaka iya ndi manena zenizeni kunena kuti amalawi muzizi wa chilungamo choncho kumakanjira kwagwidwa kapena kwalandidwa mizi 17 ndi asilikali aku Mozambiki akutenga malowa akuti ndi awo. Paja inu mmangoperekatu malo amalawi kuopa. Iyi ni nthawi yonena kuti mulande malo amenewo even ulo nyanjayi muifufuze nyanja inapita kuti chifukwa zimamveka kuti wina wache ataja mtoliro wache atakhuta anatenga nyanja yathu kupitisa ku Tanzania. Bon Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jenza village, T.A. Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.